Hello, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, chi a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon yehˬ k'a teˇ maˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ kaꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a ciˉ ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lonˉ ma hk'e leh, g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve liꞈ hpu taw hk'e leh, Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 12 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 2 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, te biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ shiˍ ve ceh ceh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve dawˇ law kuiˬ oˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ shiˍ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ k'o teˇ yaꞈ te ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ deˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ k'ai tehꞈ dawˇ taˍ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, hk'e te pa k'ai chehˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi hk'e te peuˬ k'ai chehˇ ve, peuˬ g'aˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'aˬ hk'e caw caw sheˉ la leh, k'awꞈ g'aꞈ yuˬ kaꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a. Peuˬ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh gaˇ kaꞈ hpehꞈ la tcuh maˇ g'a le. Peuˬ k'ai ve awˬ yanˇ lehˬ hk'e te peuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi chi hk'e te peuˬ k'ai chehˇ a ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi awˬ hk'awꞈ maˇ la leh, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve hk'e le le te leh, awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ heˆ law viˉ teˇ hpaˍ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi peuˬ k'ai chehˇ ve law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ hk'awꞈ chi, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ hk'awꞈ a shaꞈ chi ve awˬ hk'e leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi peuˬ k'ai chehˇ ve. Tawˇ pa te k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ 1000 baꞈ cawˬ ve k'oˆ lo, hpu baꞈ 1000 baꞈ cawˬ ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh, shaˍ teˇ shaˍ shaˍ teˇ shaˍ k'o, teˇ nyi ciˉ ciˉ teˇ nyi ciˉ ciˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo te leh peuˬ k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve hpu baꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, cawˬ ve 1000 chi aꞈ, nawˬ hk'aˬ hk'e caw yehˇ oˬ le. Tawˇ pa haˉ nawˬ chi awˬ hk'e leh, 400 baꞈ yehˇ oˬ law k'o, 600 baꞈ hk'e cawˬ sheˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ nawˬ chi awˬ hk'e leh, 500 baꞈ yehˇ oˬ law k'o, 500 baꞈ hk'e cawˬ sheˍ ve yoˬ. 600 baꞈ yehˇ oˬ law k'o, 400 baꞈ hk'e cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ shawˍ nyi tehˆ nyi ve awˬ ceuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ shawˍ a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Tawˇ pa te k'o, chaw teˇ g'aˇ le le tiˉ k'o maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ taˍ leh k'oˆ a ve, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ chi 120 hk'awꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Daˍviˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh, chehˇ sha puiˉ law k'o 80 hk'awꞈ ceˇ. Maˇ chehˇ sha puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ 70 hk'awꞈ hk'e ceh ceˇ. Hk'e k'o shaˍ te k'o shaˍ yawˇ ce la chehˇ ve yoˬ a shaꞈ chi. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha piˇ taˉ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh 120 hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shaˍ te shaˍ k'o k'awꞈ yawˇ ce la ve awˬ hk'aw lo, 70 80 hk'awꞈ hk'e ceh ve chaw yaˇ ve a shaꞈ chi. Hk'e k'o k'oˆ a loˬ, 80 hk'awꞈ k'oˆ a loˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ chi 80 hk'awꞈ k'oˆ a loˬ, 80 hk'awꞈ. 80 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'awꞈ maˇ yehˇ baˬ oˬ le le. 80 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tawˇ pa ngaˬ law k'o hk'e leh, 30 hk'awꞈ hk'e ga peuˬ ve. 30 hk'awꞈ ga peuˬ ve teˇ yanˇ, 80 hk'awꞈ ve aꞈ 30 hk'awꞈ yuˬ baˬ nyi hk'awꞈ maˇ cawˬ sheˍ hehˉ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ tuˇ hkaˆ maˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh, aˬ mvuhˬ teˇ hkui k'ai g'a k'ai puiˉ, shawˉ poꞈ k'ai g'a k'ai puiˉ ve le. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh, mehˆ teˇ miˬ tiˉ kaꞈ tawˆ k'ai puiˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, laꞈ sheh chi yaꞈ ve maˇ g'awˬ hk'awꞈ taˇ kaꞈ k'ai-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, laꞈ sheh chi hk'e te g'awˬ hk'awꞈ ve maˇ g'a che taˇ kaꞈ k'ai-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e leh, zuhꞈ-a ve mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ nawˇ la-o ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ jaˇ teˇ co-e maˇ hk'e te zuhꞈ loˇ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'e leh tuˇ shuˍ a shaꞈ teꞈ tcuh-a laˇ ve, a shaꞈ ve shawˇ chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ laꞈ sheh hk'aw piˇ-a laˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kuˬ hk'awꞈ kaꞈ kuˬ hk'awꞈ k'ai g'a ve, k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ htaˆ suh kaꞈ suh g'a ve nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ chi awˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh chi miˬguiˬ maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ceh tiˉ co co taiˍ taiˍ yeˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Miˬguiˬ chi ve kaꞈ co co taiˍ taiˍ maˇ yeˬ. Hk'e pa taw leh co co taiˍ taiˍ yeˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve, oˇ ve chi nawˬ leh ngaˬ maˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. Oˇ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve focus, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve teˇ nyi le le chiˇ nyi taˍ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh a shu le tehꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ leh ngaˬ maˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te chehˇ-a ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te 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 leh chehˇ-a ve chaw maˇ cawˬ. Chaw g'uˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ-a ve, teˇ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, zuhꞈ muiˉ k'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Zuhꞈ muiˉ k'a ve teˇ k'o teˇ chiˉ kanˉ maˇ cawˬ le, g'a jehˇ-a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'e leh g'a maˇ jehˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw g'a maˇ jehˇ sheˍ, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ ca paˍ law k'o, hpu shi mawˇ jeˬ ca ve kanˉ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ bon maˍ ve kanˉ leh bon hkawˇ maˍ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve. Hk'e k'o chi hk'e a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ leh kanˉ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ ma shuˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, g'uiˇ k'ai chehˇ ve shuˍ ve. G'uiˇ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh g'uiˇ k'ai chehˇ ve. Oˇ hk'e te g'uiˇ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e te pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, a shu htaꞈ chiˇ nyi cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ g'uiˇ k'ai cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14 maˬ, kaˇ naˉ ehˉ 29 leh 31 awˬ hk'aw lo g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Peˍtruˆ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ e leh, iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ leh, Yeˍsuˆ geh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ htaˇ, kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ iˉ kaˆ awˬ hk'aw tuˬ loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ yawˇ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ htaꞈ g'awˬ tawˆ leh k'oˆ piˇ ve, Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai chehˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'oˆ lo te leh ciˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ cawˬ hk'e leh, iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo k'o hkiꞈ k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh k'ai tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Hk'e te leh, haw loꞈ k'oˍ awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ aꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw ha ku tehꞈ dawˇ ve ceˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ neˇ teˇ hpaˍ tehꞈ dawˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ dawˇ paˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Ngaˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Taˇ kawˆ, ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, Peˍtruˆ cawˬ hk'e leh Yeˍsuˆ aꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve k'o, Yeˍsuˆ aꞈ caˇ nyi lawˇ nyi paˍ kaꞈ Peˍtruˆ yoˬ. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te yonˍ paˍ kaꞈ Peˍtruˆ yoˬ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ taˉ paˍ kaꞈ Peˍtruˆ ceh tiˉ yoˬ. Venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon k'awꞈ hkanˍ suh paˍ kaꞈ Peˍtruˆ ceh tiˉ yoˬ. Hk'e te leh Peˍtruˆ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ ceˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yoˬ law k'o, ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ tcuh laˇ-oˆ ceˇ. Nyi nyi chi hk'e k'oˆ ve mehˍ Peˍtruˆ ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o Yeˍsuˆ cawˬ hk'e leh yawˇ paˇ lo jiˆ laˬ chehˇ-oˬ ve, yawˇ paˇ lo juˇ laˬ chehˇ-oˬ ve, yawˇ paˇ lo gaˬ la htaˇ leh, a yehˉ na daꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ cawˬ caˇ nyi lawˇ nyi k'o Yeˍsuˆ aꞈ, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, nawˬ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ geh lo ngaˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ laˬ tuˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lawˬ ve Yeˍsuˆ geh. Yeˍsuˆ a hkaw aˬ piˇ ve, laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ ve. Peˍtruˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi chehˇ teˇ pawˆ tiˉ hpehˇ huiˍ ve iˉ kaˆ hk'oˆ lo. Hpehˇ huiˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw hk'e te juˇ huiˍ ve g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, maˇ yonˍ lawꞈ lawꞈ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ awˬ hk'e leh, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ hehˇ leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ ve ceˇ. Kawˆ jaˇ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'e leh, yawˇ nyi cawˇ ve a shu a le, Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh k'ai cawˇ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh k'ai htaˇ lo k'o hk'e leh iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'e te juˇ huiˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ juˇ huiˍ leh teˇ taw gaˬ ve teˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ chiˇ nyi ve le yawˇ. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ uiˍ jaˇ ve aꞈ k'awꞈ chiˇ nyi ve. Oˇ ve aꞈ k'awꞈ chiˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ aˬ ma hpehꞈ la ve le. Tuˍ loꞈ-e ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw tuˍ loꞈ-e le. Kawˆ ve nyi ma loꞈ la laˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo. Yawˇ awˬ hk'aw lo kawˆ ve nyi ma loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw leh, kawˆ ve nyi ma oˇ ve cawˬ hk'e leh, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ te luˬ ve. Hk'e pa taw leh yonˍ ve nyi ma cawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ a laˇ le k'oˆ k'o, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ a laˇ ve. Yonˍ ve nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw teˇ pawˆ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ tuˍ loꞈ-e yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ a laˇ htaˇ leh aˬ ma k'awꞈ te le k'o, Yeˍsuˆ aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve. Yeˍsuˆ cawˬ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve laꞈ sheh aꞈ g'awˬ leh, teˇ pawˆ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ juˇ huiˍ leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Peˍtruˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw iˉ kaˆ hk'aw ce tuˍ loꞈ-e ve le. Yawˇ chiˇ nyi tcuhˉ taˍ cawˇ ve cawˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chiˇ nyi ve aˬ htoꞈ ma le. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ aꞈ chiˇ nyi ve. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ aꞈ chiˇ nyi law k'o hk'e leh, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ awˬ kawˆ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve teˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ cawˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ htiˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh g'uiˬ baˇ uiˍ jaˇ ve hk'e pa taw kawˆ kawˆ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma nyi cawˇ le tehꞈ k'o, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve pa haˉ pyaꞈ taˍ na iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ nyi cawˇ ve maˇ heˆ. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ awˬ hk'oˆ lo te toˇ a ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ aꞈ chiˇ nyi a cawˇ ve nawˬ leh ngaˬ maˇ. Awˬ lawn k'o, Peˍtruˆ cawˬ hk'e leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ toˇ a ve Yeˍsuˆ aꞈ chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ awˬ hk'oˆ lo chehˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ nyi leh, oˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ pa haˉ lonˉ aꞈ k'awꞈ chiˇ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ hpehꞈ le, tuˍ loꞈ e ve. Hk'e pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve cawˬ hk'e leh, Paˍ haˉ pyaˆ taˍ naˍ ceh tiˉ g'a hpuˇ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo, tuꞈ ve hkanˍ ve ceh tiˉ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. A naˍ a gawˬ lonˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpuˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ beh daꞈ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh a naˍ a gawˬ lonˉ maˇ heˆ a. Naˬ beuˬ lonˉ aꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e leh, naˬ beuˬ lonˉ aꞈ ceh tiˉ beh daꞈ chehˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ chiˇ nyi cawˇ ve awˬ hk'e leh, naˬ beuˬ lonˉ awˬ hk'oˆ chehˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi cawˇ ve. Yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e leh, paˍ haˉ pyaˆ taˍ naˍ ceh tiˉ g'awˬ beh daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw leh beh daꞈ maˇ g'a ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, paˍ haˉ pyaˆ taˍ naˍ beh daꞈ cawˇ ve maˇ heˆ. Paˍ haˉ pyaˆ taˍ naˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chehˇ shehˍ hpaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ awˬ hk'oˆ chehˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi cawˇ ve. Oˇ hk'e te htaˇ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh, paˍ haˉ pyaˆ taˍ naˍ tehꞈ k'oˆ ve iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ awˬ hk'oˆ lo nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ k'ai g'a ve, yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ hkeu deˇ ve k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma pa taw Eˇjiˇtuꞈ miˇ awˬ hk'aw lo tuˍ hpfuh maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ heh puiˉ hk'aw ca meuꞈ ca kaˆ suh tcuh laˇ tuˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui iˉ kaˆ kaꞈ shiˉ jaˇ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ heuˆ e ve. Hk'e pa taw G'uiˬsha yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ k'o, ciˍ yaꞈ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma cuˇ leh ciˍ yaꞈ piˇ le k'o, heh puiˉ hk'aw lo vuiˬ, aˬ miˍ vuiˬ teˇ hpaˍ, aˬ miˍ vuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh ve ceˇ. Awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˆ tcuh ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htawˆ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ htaꞈ pa taw leh, heh puiˉ hk'aw lo jo zuhꞈ baˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo naˬ zuhꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo suh k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ htawˆ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui cawˬ hk'e leh teˇ hpaˍ hpaˍ suh k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh a ma k'oˆ le, Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ aꞈ kaꞈ yaꞈ jaˇ peuˬ, G'uiˬsha aꞈ kaꞈ yaꞈ jaˇ peuˬ lawˬ k'oˆ leh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve. Hk'e pa taw leh, vuiˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui aꞈ caˉ leh maˇ htawˆ la tuˬ awˬ pon, mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha Moˉseˍ aꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ, a ma k'awꞈ te tcuh le tehꞈ k'oˆ k'o, vuiˬ htawˆ ve aꞈ pa taw leh g'a hkanˍ chehˇ ve a naˍ oˇ ve aꞈ na-e la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ, kuiˉ vuiˬ k'awꞈ te leh, suhˆ hkuiˉ daw teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ hpeh chiˇ taˍ ve. Kuiˉ vuiˬ k'awꞈ te leh suhˆ hkuiˉ daw awˬ hk'oˆ lo hpeh chiˇ taˍ ve oˇ ve htaꞈ a ma te tcuh le tehꞈ k'oˆ k'o, oˉ k'oˍ pui tcuh ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te tcuh le k'o, chiˇ nyi tcuh ve k'o, kuiˉ vuiˬ te leh hpeh chiˇ taˍ ve oˇ ve aꞈ hk'a chiˇ nyi ve chaw teˇ g'aˇ le cawˬ hk'e leh, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ htawˆ aꞈ k'oˆ kaꞈ na-e la ve, laꞈ haˉ laꞈ ciˬ na-e la ve. Hk'e pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'e leh, vuiˬ htawˆ ve aꞈ pa taw leh g'a naˬ g'a gawˬ leh, vuiˬ htawˆ ve aꞈ pa taw g'a suh ve maˇ heˆ awˬ tehꞈ tehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw g'a suh le tehꞈ k'oˆ k'o, Moˉseˍ te taˍ ve kuiˉ vuiˬ htaꞈ maˇ chiˇ nyi ve htaꞈ pa taw g'a suh ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'e leh vuiˬ htawˆ ve htaꞈ pa taw leh le, g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve a naˍ a gawˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ beh daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, vuiˬ htawˆ ve aꞈ pa taw g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve a naˍ a gawˬ lonˉ naˬ beuˬ naˬ hk'a lonˉ chi teˇ hpaˍ beh daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ g'a shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve, suhˆ hkuiˉ daw awˬ hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ chiˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve le, Moˉseˍ hehˆ puiˉ hk'aw lo kuiˉ vuiˬ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, suhˆ hkuiˉ daw awˬ hk'oˆ lo chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, Moˉseˍ kuiˉ vuiˬ suhˆ hkuiˉ daw awˬ hk'oˆ lo chiˇ taˆ-e ve oˇ ve cawˬ hk'e leh, a shu htaꞈ k'oˆ taˍ le, a shu htaꞈ tehˆ maˍ laˇ taˍ le tehꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve. Hk'e pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw g'a suh chehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ k'o moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu ve aˬ htoꞈ ma le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kuiˉ vuiˬ te taˍ ve, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ hpeh tsuhˇ taˍ ve oˇ ve htaꞈ chiˇ nyi ve htaꞈ pa taw na-e la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ cawˬ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ hk'e leh venˇbaˆ cawˬ ve pa taw moˬ naˆ hoꞈ loꞈ-e tcuh gaˇ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le cawˬ hk'e leh, venˇbaˆ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ na-e la leh g'a ponˬ leh, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha gu teh taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, oˇ ve cawˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ chaw awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve cawˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve, teˇ g'aˇ teˇ kanˉ teˇ kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ te leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve a shuˍ ve, G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ yanˇ naꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw peuˬ k'ai chehˇ ve, oˇ ve cawˬ hk'e leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ oˇ hk'e te g'uiˇ k'ai chehˇ peuˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ leh ngaˬ maˇ chiˇ nyi leh beh daꞈ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ awˬ hk'oˆ lo, awˬ hk'oˆ lo chehˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ chiˇ nyi tuˬ laˇ. G'a hpuˇ g'a hkanˍ ve pa haˉ pyaꞈ taˍ naˍ kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi law k'o, nawˬ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ ve pa haˉ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ teh taˍ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ chiˇ nyi cawˇ ve a shu aꞈ le. Pa haˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ g'a shehˍ hpaˇ, awˬ hk'oˆ lo chehˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha g'aˇ va leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ cawˇ yaˇ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw leh ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ hk'aw hk'e g'a hpehꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ g'a hpehꞈ la tehꞈ maˇ k'oˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui chi hk'e oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ la tehꞈ k'oˆ a ve maˇ heˆ-oˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ chi ve htaꞈ g'a peuˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tehꞈ Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ. G'a hpuˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ va taˍ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ law k'o, yawˇ awˬ g'aˇ-oˬ ve, yawˇ awˬ hk'e leh g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htawˇ kaꞈ g'a tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ laˇ? Beˬ ve lawˇ ve maˇ g'a hpuˇ tehꞈ Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ-a ve, g'a hpuˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te puiˉ ve k'o ma, G'uiˬsha-oˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon ga laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ. Chi awˬ hk'e leh maˇ heˆ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon bon taˇ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon lawˬ cawˇ le k'o, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, g'a tuˬ awˬ pon, g'a ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˉ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ to kaꞈ hkanˍ yuˬ taˉ ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaꞈ beˬ taˉ ve, lawˇ taˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te puiˉ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ yuˬ baˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ g'aꞈ baˬ ve yoˬ. Taˇ te maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ ve awˬ meh te leh g'aꞈ baˬ maˇ hpehꞈ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma cuˇ leh g'a tawˍ daꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a tawˍ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, neˇ teˇ hpaˍ geh a ve teˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh g'aꞈ baˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo neˇ k'oˆ ve a leh neˇ haiˬ k'oˆ ve nyiˇ yaꞈ cawˬ ve le. ဝိညာဉ်ဆိုး leh နတ်ဆိုး, chi ve chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh neˇ ehˉ awˬ taꞈ peh teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ g'aꞈ baˬ maˇ hpehꞈ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh beˬ shehˍ hpaˇ lawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Hk'e pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ po chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a tawˍ daꞈ ve. Yeˍsuˆ awˬ to nehˉ awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ geh laˬ leh beˬ ve lawˇ ve oˇ ve htaꞈ a maˇ cuˇ leh tawˍ daꞈ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ taˍ ve. Hk'e pa taw, nawˬ leh ngaˬ maˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ kaˍ taˍ. Oˇ hk'e te leh nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, oˇ hk'e te leh nawˬ leh ngaˬ maˇ g'uiˇ k'ai ve teˇ yanˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh hkui hteˆ maˇ ponˬ leh le, beˬ ve lawˇ ve tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ k'o htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a ciˉ awˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ ha hk'aw lo te a ve hpaˇ eˍ naˆ eˍ teˇ hpaˍ, meh taˇ meh taˇ meh teˇ hpaˍ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ hui chi awˬ hk'e leh teˇ naꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve awˬ ha teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hk'e leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ ve hk'e le tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw keu a tuˬ ve, meh taˇ meh taˇ meh chi awˬ hk'e leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ teh a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ leh ngaˬ maˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve nawˬ leh ngaˬ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh cuˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chiˇ nyi tcuhˉ taˍ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a vawˆ ka taˍ ve. Oˇ hk'e te leh nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ k'o htawˇ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve g'a hpfuhˇ k'o htawˇ kaꞈ, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngeh chaweh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ caˉ leh, G'uiˬsha geh laˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ pon yehˬ k'a teˇ maˬ le hk'oˆ cawˬ piˇ sheˍ. A menˬ.